Jehová. Gracias, mante. Familia presentado por Zoom. Sí, 28, 28, 15 nos habla del amor que ha tenido Jehová y cómo ha demostrado, ¿no? El untar la cabeza con aceite favoreció también, como dice en Salmo 23, 5, las de Efraín favorecieron a estos soldados cautivos de Judá, ¿no? Untando con aceite y devolviéndolo a Jericó. Esto también nos muestra que nos enseña que cómo es el amor. El amor se tiene que demostrar con hechos y no en palabras. Jehová quiere que seamos generosos con nuestros hermanos principalmente y también con las personas que tenemos contacto directo. Gracias, mante. Especialmente, gracias. Bueno, Fernando. Y se encontrá en el capítulo 28, versículo 20 al 21, peteĩ ejemplo neporãva ñandéve, el caso del rey de Acaz, ¿verdad? Si bien es cierto, no le servía a Jehová, pero él pertenecía a un pueblo que le servía a Jehová, y él decidió no hacerlo. Pero el ejemplo está en que él se apoyó en las cosas del sistema, ¿no? Buscó alianza con el rey de Asiria. Y lo importante es que en el versículo dice que terminó atacándolo y causándole angustia. Y en el versículo 21 menciona que le hizo regalos, vació la casa de Jehová, buscando esta alianza, buscando formar amistad con este rey, que no le sirvió de nada y le trajo mucho problema. Eso nos hace pensar también que nosotros no debemos el sistema estar dedicándonos o buscando el apoyo en las cosas del sistema o en el mundo, ¿verdad? Porque en realidad lo que traeremos probablemente sea ostracismo, problemas a nuestra vida, a nuestra familia, y no es la bendición de Jehová esa misma la que nos va a hacer, nos va a enriquecer, la del sistema, sino la de Jehová. Sandra. En segunda de Crónica 29, 27 al 31 nos muestra que lo que hizo el rey Ezequías en el primer año gobernaya, Ezequías oñepyrũ peteĩ campaña osẽporãva oipe'a hag̃ua umi lugar yvate ojeadorahápe umi ta'anga pagano. Y qué es lo que hizo? Hi'arive oavri jey pe templo oĩva Jerusalénpe ha omoĩ jey pe religión añetegua. En Ezequías caso, ikatu omokyre'ỹ ha oñangareko umi ijetu'uva'ekuépe, aquello imitãme térã ituvakuéragui peteĩ ejemplo vai. En nuestro caso, ñande futuro odepende umi mba'e lo que jadecidiva'erã ko'ág̃a cada uno. Añetehápe, Ezequías ojapo haguéicha ñande avei, ikatu jahayhu jaservi Ñandejára añeteguápe, añeteguápe Jehovápe, jajapóramo upéicha, ko'ág̃a javy'áta ha jaikovéta opa ára g̃uarã pe mundo pyahu oútavape Ñandejára oprometéva. Gracias, mante. Humberto. Iporãite ko lectura de Segunda de Crónica jahechaháicha ko'ã capítulo-pe, porque ohechauka ñandéve pe dicho he'íva hína de tal palo tal astilla, ndaha'eiha upéicha cierto, ndaha'eiha necesario en lo referente a la organización de Jehová, porque si bien Acaz peteĩ rey jaikuaa osacrifica'akue inclusive ita'ýrape, ita'yrakuérape, porque heta orekókuri tatápe umi dioses falsos-pe, pe ita'yrare rey ko otro, nada que ver, ndaha'éi upéicha, peteĩ adorador ferviente de Jehová ojapo la iporãva, peteĩ rey justo, nada que ver la itúandi. O sea que pe ñande ñanembo'e de que jajapórõ las cosas a la manera de Jehová, la ñande pasado nañanecondenái. Upéicha. Mirta. En Segunda de Crónica 29:10 se muestra cómo Ezequías fue un buen rey y lo demostró porque en ese momento él reunió a los sacerdotes y a los levitas y les dijo: Ko'ág̃a che py'aite guive ajapose peteĩ compromiso Israel Jára Jehovándi. Y ya había un pacto en el pueblo, pero el pueblo se había portado tan mal con Jehová, había hecho cosas tan feas que él quiso hacer otro pacto. Y este pacto era un pacto de fidelidad, de demostrarle a Jehová que realmente estaba arrepentido de todas las cosas que había hecho. Ñande avei, nosotros también muchas veces podemos hacer cosas malas o muy malas o alejarnos de Jehová, pero Él siempre nos da la oportunidad para volver. Y en el pueblo de Israel, el que ellos pudieran volver y que Ezequías hiciera ese pacto, nos muestra que nosotros lo podemos hacer también. Ella, Jorge. Siguiendo con el comentario de Fernando, el versículo 11 del capítulo 29 dice: Che hermanokuéra, ko'ág̃a ningo ndaha'éi tiempo penderekovre hag̃ua. En español, ahora no es momento de ser negligentes. Así que eso nos hace pensar, estamos en tiempos tan complicados, tiempos tan urgentes, tan cercanía, tan cercana está la gran tribulación. No es tiempo de dedicarnos a cosas que realmente nos van a hacer perder nuestra relación con Jehová y nos van a hacer aflojar en la fe. Es al contrario, tenemos que hacer todo lo que fuera necesario para fortalecer esa fe y estar en condiciones para cuando ese momento llegue. Péicha. Último comentario. Bueno, era CPM, pe comentario y por ahora. Ndéve avei, Marcos ikatu haguére péicha sãmbyhýpe ko parte. Iporãiterei. Bueno, ko'ág̃a jajapysakáta upe lectura, ha'éva hína upe lectura bíblica, ha jajapysakáta upe segunda de las Crónicas, capítulo 28, versículo 1 al 11 peve. Ha oleéta ñande ñande hermano Jacinto. Jajapysakáta hese. Acaz oreko va'ekue veinte áño oikórõ guare chugui rréi, ha dieciséis áñore ogoverna Jerusalénpe. Ha'e ndojapói va'ekue iporãva Jehová renondépe itúa ypykue David ojapo haguéicha. Upéva rangue ha'e ojapo meme umi mba'e ojapo va'ekue umi rréi de Israel ha ojapo voi umi Baal ra'anga de metál. Avei ohapy ha omotimbo sakrifísio Hinón ra'y ñúme ha ita'yrakuérape ohapy sakrifísioramo. Ha péicha ojapo umi mba'e oporombojeguarúva ojapoháicha umi nasión Jehová omosẽ va'ekue umi israelita renonderãgui. Ha'e osegi avei ojapo sakrifísio ha avei omotimbo umi sakrifísio umi lugár yvatehápe, umi sérrope ha umi yvyramáta guasu guýpe. Upémarõ Ijára Jehová ontrega Acázpe pe rréi de Siria pópe. Ha ha'ekuéra ogana chupekuéra ha hetaitereípe ogueraha Damáscope prisionéroramo. Ñandejára ontrega avei chupe pe rréi de Israel pópe ha ha'e oataka Acázpe ha ipuévlope ha ojuka hetaitereípe. Ha Pecá ha'éva Remalías ra'y ojuka Júdape 120 mil kuimba'épe un díape. Enterovete ko'ã ha'e va'ekue kuimba'e ipy'aguasúva, péicha oiko pórke ha'ekuéra oheja kuri Jehovápe, umi ituakuéra ypykue Járape. Ha Zicrí ha'éva peteĩ gerréro efraimita, ojuka pe rréi ra'y Maséyape ha Azricámpe, ikárgope oĩ va'ekue pe palásio, ha ojuka avei Elcánpe, ha'e hína pe segundo omandavéva pe rréi rire. Avei umi israelita ogueraha prisionéroramo doscientos mil iñermanokuérape, umíva apytépe ogueraha kuña, mitãkuimba'e ha mitãkuña. Oipe'a ha ogueraha avei chuikuéra hetaiterei mba'e ha oguerahapaite umíva Samáriape. Péro Jehová proféta hérava Obed oĩ hína kuri upépe. Ha'e osẽ pe ehérsito renondépe. Upérõ pe ehérsito ou hína Samáriape, ha he'i chupekuéra, Jehová pende tuakuéra ypykue Jára ipochyeterei rupi Judá kóntrape, ontrega chupekuéra peẽme ha peẽ pejuka chupekuéra ha peñemboharái hesekuéra. Ha Ñandejára voi ohendu ha oikuaa upéva. Ha ko'ág̃a. Peẽ perekose pe puévlo de Judá ha Jerusalénpe pende esklávo ha esklávoramo. Péro peẽ piko ndapefallái mba'e avei hína Jehová renondépe? Pecherendu ko'ág̃a ha pemondo jey ko'ã prisionéro pejagarra va'ekue pene ermanokuéra apytégui, pórke Jehová orrenegaiterei hína pene kóntrape. Muy bien. Iporãiterei Jacinto la nde lectura. La verdad que eh, igustoiterei ja japysaka antes de muy buena lectura ha muy acertado avei. Pe lección 10 ojetitula Ekambiamimi reñe'ẽ lája. Mba'épa he'ise? He'i reñe'ẽva'erã hatãve, mbegueve térã pya'eve ikatu hag̃uáicha oñentende porã umi mba'e rembo'eséva remokyre'ỹ hag̃ua umi nerendúvape. Ha peichaite Jacinto. Upe ñañe'ẽvo muchas veces sapy'ánte ajépa oikose ñanderehe la ja'e reñe'ẽ hatãve, mbegueve térã pya'eve ikatu hag̃uáicha umícha ajépa. Péro eréramo nde reñe'ẽ hatãve térã mbegueve térã pya'eve, upépe rekambiamimi la nde reñe'ẽ lája ajépa. Bueno upéicha ajépa recapta upe ñande rapicha atención ajépa. Bueno, upe nde lectura-pe péicha ñahendu Jacinto. Recambia ha upe relato nde releéva ñande atrapa porque nde péicha relee. Así que iporãiterei Jacinto reseíkena péicha progresávo reho upéva ko escuela-pe. Muy bien, gracias mante. Ko'ág̃a jasegíta pe otra parte, ha'éva ñambo'e porãve hag̃ua. Upearã jahejáta, aunque sea pya'etemi, jajapysakáta upe primera conversación. He'i eipuru pe téma oĩva pe párte héravape ñañemongeta hag̃ua la héntendi, pe óga jára he'i ndéve peteĩ mba'e neñe'ẽjoko hag̃ua. Oparã jajapysakáta ñande ermáno Fabián ha Arnaldo-re. No, ape ore enterovete ha'eha católico. Ah, ma'éna, qué calidad, atuka topa haguére gente ndeichagua la omomba'e gueteri Ñandejárape, ha umícha iñe'ẽ, ajépa porque ko'ág̃a la gente nomomba'evéi Ñandejárape ha oguereko mba'eve'yrõguáicha la iñe'ẽ avei. Incluso oĩ opensáva de que la Ñandejára ñe'ẽ ndaideprovechovéimaha mba'everã. Péro mba'éte repensa la Bíbliare? Ndépa ideprovécho itiha ñandéve ko'ã tiémpo ijetu'uetévape o nahániri? Y che apensa que sí. Ajépa nde, porque enterónteko jahasa heta situación ijetu'úva, ajépa a veces ñanemoñeñandu vai umi ndajaikuaái mba'épa jajapóta, jajedesespera ha ndajaikuaái moõtopa jajapíta, ajépa. Péro umícha jave tuicha ñanepytyvõ la Ñandejára Ñe'ẽ, ha echokasemínte ikatúramo sapy'aite. Ko'ápe, la Bíbliape, Romanos 15, 4-pe he'i ñandéve péicha, Entéro mba'e ojeskrivi va'ekue yma Ñandejára Ñe'ẽme, ojeskrivi ñanerekombo'e hag̃ua. Ñandejára Ñe'ẽ ñanekonsola ha ñanepytyvõ ñaaguanta hag̃ua. Ha upéva ome'ẽ ñandéve esperánsa, he'i. Hechápa? Así ke tuicha ñanepytyvõ la Ñandejára Ñe'ẽ. Jahasa jave umi situasión jetu'úva, ñanepytyvõ ko'ã mbohapy hendáicha he'iháicha ko'ápe. Ehechakuaápa mba'e mba'épa umíva? Sí, ha pépe he'i ke ápe he'i ñanekonsola, ñanepytyvõ ha ome'ẽ ñandéve esperanza. Upeichaite, ajépa? Pórke ñaikotevẽ umi umi mba'e ijetu'u jave la situasión. Ha entéro mba'e ñande ikatúva jalee ha ñaaprende pe Ñandejára Ñe'ẽme, ñanepytyvõ péicha he'i. Así ke heta mba'e porã ikatu ñaaprende Ñandejára Ñe'ẽgui, upéicharõ jasẽ jave esta situasión ko'ã tiémpope, ajépa? Incluso ome'ẽ ñande esperanza he'i. Péro mba'épa ere ótra vuélta pehasa jeýrõ sapy'aitemi ha jahecha mba'e esperánzapa ome'ẽ ñandéve pe Ñandejára Ñe'ẽ? Oĩtéma kape. Porãiterei avei Fabián ha Arnaldo ko parte pejapa haguére péicha. Ikyre'ỹeterei avei. Ha pe lección ha'éva 4, pe lección 4, ojetitula He'i embo'ehápe embohape raẽ relee mboguépe umi texto. Jahecha jepa mba'éichapa en el caso de Arnaldo-pe mba'éichapa embohape chupe primer, pe primer punto-pe ajépa. Ha'e ya de por sí imande che católico che ya aikuaapáma voi pórtepe ajépa. Ha peteĩ parte pe peteĩ punto pe segundo punto-pe he'i umi mba'e rembo'étava oñemopyendava'erã la Biblia-pe. He'i umi nerendúva ojeroviáramo Ñandejárare eipurumemeva'erã la Biblia ha ere ha'eha Ñandejára ñe'ẽ. Pende rejapo haguéicha ajépa. Péicha oñemopyenda porã la Biblia-pe ha ha'e ogueroviáramo jepe la Ñandejára ñe'ẽ ocree Ñandejárare, bueno péicha ajépa he'i chupe tiene enseñanza porque rehechuka chupe la Biblia rupive. Así que péicha, iporãitei avei de parte. Muchas gracias mante mokõivévape g̃uarã. Bueno, ko'ág̃a jaháta pe siguiente punto, ha'éva ko'ág̃a pe revisita. Jajapysakáta ñande hermana Ana ha Carmen-re. Ha'ekuéra ojapóta pe revisita eipuru pe tema oĩva pe parte héravape ñañemongetávo la gente-ndi eofrece peteĩ publicación oĩva pe kit de enseñanza-pe. Jajapysakáta hesekuéra. Carmen, semana pasada ahejákuri ndéve voi pe folleto he'íva Jaikóta vy'ápe para siempre. Sí, areko ko'ápe. Bueno, iporãiterei. Ha pe párrafo, página 5-pe jahechákuri peteĩ porandu he'íva mba'éichapa ikatu ñanepytyvõ la Biblia ha jaleékuri pe Romanos 15:4, porque he'i ñandéve que la Biblia ikatu ñandeguia, ñaneconsola ha ome'ẽ ñande esperanza. Ha ko este día ikatúta ñarresponde pe página 7-pe pe otro porandu he'íva mba'éichapa mba'e promesa oĩva la Biblia-pepa ome'ẽ ñandéve esperanza, ajépa? Ha ikatúpa nde relee ko párrafo 2 he'íva ápe mba'épa he'i la Biblia oikotaha ko'ẽrõite? Sí, he'i. La Biblia he'i ko'ẽrõitéma ndaiporiveitamaha omanóva, oñelamentáva, hasẽva ni hasýva. Ko'ág̃a rupi ningo oĩ hetaiterei imboriahúva, oĩ inhustísia, mba'e'asy ha omanóva. Upévare heta hénte noha'arõvéima mba'eve iporãva ha operdéma la esperánsa, péro entéro ko'ã mba'e opáta pára siémpre. La Biblia opromete yvyporakuéra oikotaha peteĩ paraíso ko yvy ape ári opa ára g̃uarã. Peichaite, iporãiterei la nde lectura. Ha ápe che areko la Biblia ikatu jalee ko'ápe Apocalipsis 21:4. He'i ápe, Ñandejára omokãmbaitéta umi hénte resay ha ndaiporimo'ãvéima omanóva, oñelamentáva, hasẽva ni hasýva. Umi mba'e oiko va'ekue yma opáma. Ajépa iporãite ko promésa ome'ẽva ñandéve la Biblia ha ñanemoag̃ui avei Ñandejárare. Sí, iporãiterei pórke heta hénte osufriterei ko'ág̃a ha ohala oñekumpli upéva. Upeichaite, ha la Biblia he'i oñekumplitaha. Upéicha avei Carmen semána oguápe ikatu ohasa jey ne rendápe ha jalee jey ko folléto mbykymi ha jajapóta peteĩ porandu jaheja hag̃ua he'íva, Mba'épa ikatu ñanepytyvõ ñamotenonde o ñantende hag̃ua la Biblia? Ndegustápa? Sí, aha'arõta aju. Entonces ahejáta nde kóa ko folléto jey. Muy bien, gracias mante peẽme avei Ana ha Carmen-pe, péa ko parte pejapo haguére avei péicha. Pe lección 19 ojetitula Eg̃uahẽ umi nerendúva korasõme. Ajépa péa iñimportante. Ja og̃uahẽse ajépa umi ñanerendúva korasõme porque péicha añoite ikatúta ha'ekuéra hína oñemoag̃uise Jehováre. Ha pe he'i pe primer punto he'i eipytyvõ umi nerendúvape oikuaa hag̃ua mba'épa ikatu, mba'épepa ikatu omba'apove. Mba'épa ikatu jajapo upéicharõ? He'i upearã ikatu jajapo umi porandu. Umi porandu omopensa chupekuéra ha péicha avei ikatúta ajépa japoko ikorasõrekuéra. Avei peteĩ punto he'i emopensa chupekuéra Jehováre. He'i, Ehechauka umi konsého oúva Jehovágui ha imandamientokuéra ñanepytyvõha jaikuaa porãve hag̃ua chupe ha jahechakuaa hag̃ua ha'e ñanderayhuha. Ajépa peteĩ padre amoroso oñeinteresáva ñanderehe ha umícha, ajépa. Bueno, péa iporãitei che hermana péa ko púntope ojapo haguére péicha avei ha gracias mante ñame'ẽ peẽme ha pomokyre'ỹ avei ha jepe jasegui hag̃ua péicha ñamba'apo pe ko escuela porãitépe. Gracias peẽme avei. Bueno, ko'ág̃a jaha hína, ko'ág̃a jajapysakátama pe curso, curso bíblico-re, upévarã jahejáta ñande hermano Ismael ha hembireko Silvia cargo-pe. Bueno, Silvia, jaheja ko ñande tuyo pe pe lección 10 pe ajépa. Ko'ág̃a ñakontinuáta hína ja aprende kuri tres puntos iñimportante mba'éichapa upe reunión ha pe está mba'e ja jahecha ja aprende pe reunión-pe Ñandejára Jehovágui. Upévare ko'ápe ñasegi hag̃ua jahechamíta hína ha ñañepy'amongetami. He'ípa hína mba'éichapa ojapo rakue ideprovécho rehóramo la reunionhápe. Upévare he'i umi reunión ojapo umi testigo he'i ñandéve ko'ápe. Ha ymaite guivéma oĩ péicha oñembyaty meme jaadora hag̃ua Jehovápe. Upévare ikatumi jalee Colosenses 3:16 he'íva. He'i, Cristo ombo'éva tomyanyhẽmbaite pene korasõ, péicha ningo peẽ penearandúta, pesegíkena pembo'e ha pemokyre'ỹ pende rapichápe. Upearã peipuru umi salmo pemomba'eguasu Ñandejárape, pepurahéi umi músika ojadora ha ojagradese hag̃ua chupe. Pegueropurahéikena Jehovápe pende py'aite guive. Porãite nde lectura Silvia, he'i ñande porandu upépe, según pe texto, mba'éichapa mba'éichapa pe congregación cristiana oadora va'ekue Jehovápe? Ha ko texto ohechauka ñandéve ymaite guive mba'éichapa ojadora Jehovápe ha ke nokambiaiha mba'evete ko'ag̃aite peve ñande jasegiha jaadora Jehovápe heko he'ihaichaite Colosenses 3:16. Upeichaite, por ejemplo, pe oñepyrũ he'i ñandéve Cristo ombo'éva tomyenyhẽ pende korasõ ha péicha oiko peẽ peẽ péicha ningo pende penearandúta he'i. Ajépa iporãiterei. Upévare iñimportante jasegi ko ñande túi he'i ñandéve ñande tiémpope upéicha umi testigo avei ojapo oñembyaty oadora hag̃ua Jehovápe. Umi reuniónpe upéva upe video. Jahechamína pe video. Jahechaháicha upe video ha ohechauka ñande upe yvytu lavave mbo'ejýpe jahechami ñande upe ta'anga, upe cuatro punto iñimportante oĩ upépe. Mba'épa he'i upépe? Pe parte A-pe he'i umi reunión-pe ojejapo umi discurso, demostración ha ojechauka umi video oñepyrũ ha opa mboyve oñembo'e ha ojepurahéi. Ha pe parte B-pe he'i heta pártepe umi rreunión aja umi ohóva ikatu avei okomenta. Ha pe parte C-pe he'i enterovéva ikatu oho umi enterovéva ikatu oho umi ifamília, imitãva, ijedáva ha mitãnguéra. Ha parte D-pe he'i umi rreuniónpe ndojeruréi pláta, ndojejapói kolékta ni Ndojekobrái entrada. Upeichaite aje iporãiterei ajépa. Jahechaháicha ko ta'anga ha upe video ojapo ñande tiporandu upépe he'i mba'épepa ojojogua umi reunión ojejapóva ko'ág̃a ha pe oñemombe'úva Colosenses 3:16-pe, pe jalee va'ekuépe. Che ha ha'éma haguéicha ndéve ko'ag̃aite peve nokambiái pe adorasión Jehovápe upe ojejapo upe upe upeichaite, Colosenses 3:16-pe he'iháichaite. Ajépa upeichaite osegi ajépa. Ha ndéve g̃uarã, pe pe dibújope o pe vidéope, ma mba'épa ndegustave upe umi rreunionkuéragui? Che gusta parte Parte C-pe he'i enterovéva ikatu oho upe rreunionhápe, ifamília, imitãva, ijedáva ha mitãnguéra. Upeichaite ajépa iporãiterei mba'éicha enterovetépe Jehová ome'ẽ oportunidad ikatu hag̃uáicha jaikuaave upe rreunionhápe ajépa. Upévare he'i ikatu hag̃uáicha jasegi, he'i oĩta punto iñimportante avei jaha'ã upe ótrope he'i ñande jaleemína upe segundo de Corintios 9:7 he'íva. He'i, Káda uno tome'ẽ odesidiháicha ikorasõme, ndovaléi ome'ẽ tovapukúpe ni ndojeobligái chupe, pórke Ñandejára ohayhu pe persóna vy'ápe ome'ẽvape. Pues iporãite nde lectura he'i hese ñandéve porandu mba'érepa umi testigo de Jehová ndojeruréi plata umi reunionhápe he'i hese upe texto. Ha káda uno ome'ẽ va'erã odesidiháicha ikorasõme, nome'ẽi va'erã obligadamente. Upeichaite iporãiterei ajépa ke Jehovápe ndogustái ñame'ẽ tovapukúpe he'i. Upévare upe video jahecháma haguéicha iporãiterei japarticipa upépe ajépa ikatu hag̃uáicha jaaprende Jehovágui. Ahí cada reunión entre semanagua ha fin de semanagua roguereko. Por ejemplo oĩ ko'ápe upe entre semanaguáva. Maitépa nde ikatu ne ndegustave umi reunión-pe, pe semana peguápe o fin de semana lo'onte iporãiterei pero nde ndegustavéva Esaite aprende seve. Sí, lodovéante iporãiterei pero chegustave pe entre semanagua pe escuela. Upépe chembo'eve akonoseve hag̃ua Jehová ha ita'ýrape. Avei chembokatupyry ambo'e hag̃ua, aporombo'e hag̃ua. Upeichaite iporãiterei. Ajépa péicha jahárõ reunionhápe, mba'eichaite ñaaprende Jehovágui. Upévare ótro ótro jaseíta ñande estudio he'ihápe tekotevẽpa jajesakeka'imi jaha hag̃ua reunionhápe. Ág̃a jaseíta pe jaanalisa. Gracias avei Ismael ha Silvia-pe péa ko parte péicha pejapo haguére avei iporãiterei. Pe lección 13 ojetitula Emyesakã mba'épepa ideprovécho pe informasión, he'i ñandéve. He'i Ejepy'amongetava'erã ikatu hag̃uáicha eikuaa hag̃uáicha mba'érepa umi nerendúva oikotevẽ upe informasión. Ha eiporavo mba'épepa ideprovéchota chupekuéra. Ajépa? He'i ñañepyrũ vove hína jajapo hag̃ua ko púnto, japensa va'erã pe ñanerendúvare, pe ko káso pe nde estudiántere, ajépa? Upéi he'ive, oñepyrũ guive Pe nde párte upe ne rendúva opensa va'erã upe diskúrso térã pe ko púnto ha'eha mba'erã. Ha'e péapa ohóta hína fulanítope g̃uarã? No, he'i ha'eha imba'erãite. Ajépa, péa ko púntopa la ñag̃uahẽséva enterovéa, ajépa. He'i ke embo'e jave umi mba'e iñimportánteva ere mba'éichapa ikatu ojapo umíva. Ha péicha ikatúta ideprovécho chupekuéra, ajépa. Ha upéicha avei he'iháicha upe título ideprovéchota chupe pe informasión. Ha péicha ajépa nde peporandu rupive eikuaáma ko'ág̃a guive mba'eichaguápa hína pe rreunión ogustave chupe, ajépa. Ha upéicharõ buena ideprovécho chupe ko'ã púnto. Upéicha epoko avei ikorasõre ko'ã púnto ioláo. Así que iporãiterei Ismael ha Silvia avei péicha pejapo haguére ko parte. Muchas gracias mante. Muchas gracias avei enterovéa oĩva bien atento avei péa ko pártere. Enterovéa ñasẽ beneficiado. Muy bien. Ko'ág̃a jaháta pe parte jaiko cristiano teéicha. Upearã japurahéita pe purahéi número 56. Poinvita enterovévape ñañembo'ymi hag̃ua, ikatúma guive jajapo péicha ha japurahéi. Esegi tape porãre, ojetitula. Japurahéita upéicharõ. Tape. Jehová hína peteĩ túva umi ityre'ỹvape g̃uarã. Jajapysakáta ñande hermano Humberto. Ha ñahendu haguéichama ko témape ityre'ỹva térã huérfano. Añetehápe Jehová oikuaa ke káda áño heta mitãrusu ha mitãkuña'i oike Jehová puévlope. Ha heta vése ohasa circunstancia ijetu'úva. Jaikuaa porã upéva. Más todavía ndoguerekóivo mokõi túa ha'éva oadoráva Jehovápe, térã a veces situación jarekoháicha ápe congregación-pe voi de que peteĩvante testigo de Jehová, isýnte, ñande kásope, o itúante. Jehová oikuaakase peẽve penderayhuetereíha. Ha oguerohoryeterei umi sakrifísio enterovéva pejapóva. Salmo 110, 3, justamente oñe'ẽ ñande upévagui. He'i, Nde resẽ vove nde ehérsito rehe reñereirõ hag̃ua gerrahápe, nde puévlo kyre'ỹpe oúta ojeofrese. Pe ysapy oĩháicha pyharevete. Péicha umi mitãva oúta nemoirũ hag̃ua, ha'ekuéra ipotĩ ha ojajaipa Ñandejára renondépe. Pehechápa hína? Péicha Jehová penderecha, pejajárõguáicha. Ha añetépa péicha? Jaguerohoryeterei ha jaapresiaiterei kongregasiónpe ko'ãichagua mitã okakuaáva. Ko este día jahecha. Ha mitãrusu okakuaáva ohóvo hína. Añetehápe Jehová nepytyvõta rembohovái hag̃ua la situasión. Jaikuaa ijetu'uetereiha koléhiope, amiguitokuéra oĩva heta vése situasión peestudiaháipi, pórke nopensái ñande ñapensaháicha. Ha he'íta katuete peẽme eperdereíngo tiémpo hína. Ehejarei upéva ndaivaléi, ndovaléi, naiporãi péicha. Péro Jehová nemombaretéta situasión ijetu'úva ohasa jave. Ñamañamína peteĩ vidéo ko'ág̃a ha upéi ñambohováita mba'éichapa ohasa asy va'ekue avei heta situasión ha experiencia ñahendúta. Fue como una pesadilla. Nuestra familia vivía la verdad con mucho entusiasmo. Un día, mientras estábamos jugando, mamá vino y nos dijo que abandonaba a Jehová y a papá. El día que le dije adiós a mi madre fue el peor día de mi vida. Mis padres se hicieron inactivos cuando yo tenía unos 4 años. Mi padre nunca estaba en casa. Cuando mi madre empezó a aprender la verdad, mi padre le prohibió estudiar la Biblia. Cuando íbamos a las reuniones, él nos sacaba a la fuerza y maltrataba a mi madre verbal y físicamente. El divorcio de mis padres fue muy duro. Para mi madre fue muy difícil criar sola a 2 niños. A veces tenía 2 o 3 trabajos y servir a Jehová quedó en segundo plano. Después del divorcio, mi madre se deprimió mucho. Ella hizo todo lo que pudo, pero Jehová no tenía la intención de que una madre asumiera el papel de madre y padre a la vez. Mis hermanas y yo decidimos que no íbamos a cometer en la vida los mismos errores que cometió nuestra madre. Sabíamos que podíamos elegir qué tipo de vida llevar. Así que le dediqué mi vida a Jehová y me bauticé a los 15 años. Todo cambió cuando dejamos de tener la oposición de mi padre. Ya podíamos ir a predicar y a las reuniones sin problemas. Ya no teníamos que esconder las publicaciones para que no las rompiera. Cuando tenía unos 15 años, mi madre nos llevó a una reunión, pero ella ya había decidido que esa sería su última reunión. Esa noche se habló de las necesidades de la congregación. Lo que se dijo fue justo lo que mi madre necesitaba. Jehová la ayudó a sentirse motivada. A partir de entonces, mi madre fue una mujer nueva. Mis hermanas y yo siempre hemos sido un equipo. Servimos juntas como precursoras y nos mudamos a Camboya porque se necesitaba ayuda. Las dos viven allí y están en el servicio de tiempo completo especial con sus esposos. Y mi esposo y yo llevamos 11 años sirviendo en la sucursal de Myanmar. Mi madre me puso un ejemplo increíble en la vida. Yo veía que ella siempre ponía su amistad con Jehová por encima de todo lo demás. Su ejemplo fue lo que me ayudó a ponerme metas espirituales y a alcanzarlas. Empecé el precursorado el año en que estaba acabando mis estudios. Llevo casi 20 años sirviendo a tiempo completo, la mayor parte del tiempo en el Betel de Brooklyn y en Warwick con mi esposa. Mi madre influyó mucho en que me pusiera metas espirituales. Mi esposa y yo tuvimos la oportunidad de asistir a la primera clase de la Escuela para Evangelizadores y actualmente estamos en la obra de circuito. Las cosas malas que te pasan en la vida no tienen que determinar quién eres. Primera de Pedro 5:10 dice que Dios mismo terminará nuestro entrenamiento. Puede que a veces sea difícil, pero con la ayuda de Jehová nos irá bien. Recuerdo lo que dijo David en Salmo 27:10. Dice, hasta si mi padre o mi madre me abandonaran, Jehová se haría cargo de mí. Y eso fue exactamente lo que me pasó a mí. Jehová no nos juzga por nuestra crianza o nuestro pasado. Él ve nuestro potencial, así que depende de nosotros. Con Jehová podemos ser quien queramos ser. Jahechakuaápa péa la resultado pe rey Acaz iñañaiterei va'ekue ha ko'ã ko'ã kásope hermano akue congregación-pe ha upéi oheja ojekria haño. Mba'épa reaprende Tammy, Charles ha Jimmy ejemplo-gui? Lorena. Ha'ekuéra núnka ndohejái Jehovápe ohasáramo jepe heta situasión ijetu'úva. Ajépa iporãite ko'ã experiencia ñanemombareteterei día a día jasegi hag̃ua Jehovápe. Exacto, upéicha. Virginio. Los tres hermanos ohasáva realmente ijetu'u la situación. Pero el caso de Tammy ijetu'uvéntema porque ha'e peteĩ jovencita imitãiterei. Oabandona la verdad la isy ha inclusive itúvape he'i ha opyta osufrieterei. Pero upéva chupe noimpedíri, por ejemplo, otoma hag̃ua peteĩ decisión sabia. Porque jahechaháicha ha'e odecidi ani hag̃ua okomete peteĩ error pe isy okomete va'ekue, odecidi oservitaha Jehovápe siempre. Ha upeichaite oiko porque upéi jahecha, por ejemplo, lleno de privilegio oguereko, José osegi oservi Jehovápe. Exacto, mbohapyvéva iñermanakuéraicha. Eh? Oiméramo nde rekakuaa nde túa térã nde sýndi añónte, mba'épa opromete nde Salmo 27:10? Mba'e segurida? Eh, Fabián. Bueno, ome'ẽ ñande la seguridad que oñangarekótaha ñanderehe. Ha che justamente péa ko situación ahasa va'ekue, porque heta tiempo che túa angándi, che jarra de punto, areko persecución ogapýpe, ha si bien che sy ha'e testigo, heta situación ijetu'úva rohasa. Ndarekói akue, areko che túape pero mombyry chehegui ha ndarekoguasúi contacto hendive. Entonces umi situación ijetu'uve jave, ahechakuaa mba'éichapa tuichaiterei Jehová chepytyvõ ha ome'ẽ chéve mbarete ajerrefugia hese. Entonces, areko rupi Jehovápe che ykére ha he'iháicha ko téxtope mba'éichapa oñangareko ñanderehe, upéva ome'ẽ chéve pe fuérsa, pe mbarete ikatu hag̃uáicha asegi adelante ha oiporoi aime ko'ápe, gracias a Jehová. Más allá de las situaciones heta ijetu'úva rohasa va'ekue ha ahasa va'ekue che en cuanto a la persecución che tuvangándi, ajépa. Ha peteĩ ocasión-pe justamente chemandu'a pe texto ojecita pe video-pe, Primera de Pedro 5:10. Ja name'ẽvéima. Pero peteĩ discurso-pe ojecita Primera de Pedro 5:10 mba'éichapa Jehová ñane'entrena hína, ñanemombarete hag̃uáicha. Ha upe guive chepytyvõ ahecha hag̃uáicha oimeraẽ problema ahasáva, peteĩ entrenamiento-icha chepytyvõtava en el futuro quizás, aipytyvõ hag̃ua ótro ermánope umi mba'e che ahasa va'ekuére. Ha upéicha ahecha mba'éichapa Jehová siémpre oĩ che ykére, he'iháicha ko salmo. Exacto, añetete. Ha jarekóta heta experiencia, pero la conclusión peteĩha. Jehová nemombaretéta rembohovái hag̃ua cualquier situación, porque nde rehayhueterei. Upéicha, por más que nde túa o nde sy, uno o mokõivéva ñandereja en alguna situación, oĩta ha'e katuete ñande ykére. Iporãite ajépa ko parte avei ajépa ñanemokyre'ỹete jaikuaávo Jehová mba'eichaitépa oĩ ñande ykére ajépa. Gracias mante Humberto, péa ko parte avei moakãhaguére péicha. Ko'ág̃a jaháta ko parte umi mba'e ideprovéchotava congregación-pe ha ojetitula péicha, Ñamba'apókena kyre'ỹme ha en unidad. Jepysaka territorio. Ha ajépa ojekuaa resultado peteĩ trabajo-pe oñemba'apo juntopa. Ha ajépa oĩ un grupo de persona omba'apóva hína enterove omba'apo mba'éicha pe trabajo oho. Pya'eterei opa. Incluso congregación-me mismo jahecha ajépa oñelimpia jave pe salón, óga salón asamblea-pe, opa pe asamblea ha cantidad de hermano ojeofrece oho hag̃ua omba'apo ha un ratito og̃uahẽ otermina pe trabajo. Ajépa? Upévare he'iháicha ko tema, mba'érepa iñimportánte ñamba'apo kyre'ỹme unida. Jahechamína chendive peteĩ texto bíblico mba'éichapa el apóstol Pablo he'íma va'ekue a los filipenses, Filipenses capítulo 2, mba'épa Pablo he'i va'ekue chupekuéra ha mba'éichapa ñande avei jahecháta péva ko parte congregación-pe. Filipenses capítulo, eh, capítulo 2, versículo 2. Upépe he'i, Upéicharõ pejapo va'erã upéva, Ha péicha pechemomyenyhẽ vy'águi, peimérõ peteĩ ñe'ẽme, pejohayhu, ha peimérõ en unida ha pepensávo peteĩchapa. Pablo omokyre'ỹ va'ekue umi filipénsepe mba'éichapa omba'apo va'erã hikuái. Ha ñande javy'aiterei avei, queridos hermanos, ñamba'apóvo hína péicha en unida la congregación-pe. Ha pe traváho oñenkarga va'ekue ñandéve principalmente como congregación ha'e hína pe predikasión, ajépa, primer lugár jarekóva. Ha péva ñanembovy'aiterei pórke jahecha mba'eichaitépa ko ko mes péva ha pe semána ohasa va'ekuépe pe apóyo oĩ va'ekue kongregasiónpe. La primera vez que kagáncha ñatermina peteĩ sábado completoite, ajépa. ¿Por qué? Porque la unidad ha la cantidad de hermanos osẽ va'ekue ha'e peteĩ rebarredera ha ajépa mba'éichapa japredika. Ha péa la Jehová oguerohorýva ipuévlogui, la mba'éichapa ñande ñamba'apo en unidad hína avei. Ótro púnto avei ohechaukáva mba'eichaitépa ermanokuéra pe desisión ha pe ojaposégui Jehová rembipota Otoma pe precursorado regular o auxiliar ko mes, o sea, ko auxiliar principalmente ko mes-pe. Ajépa? Ko'ã mba'e ha'e peteĩ gozo Jehovápe g̃uarã ohecháina la congregación mba'éichapa omba'apo en unidad. Ha no solamente ja'e ñande, sino el viajero oĩ he'i péicha avei kuri. Ovy'aiterei la ohechávo la congregación mba'éichapa ñaĩ unido ha mba'éichapa ombovy'a avei chupekuéra. Ajépa? Upévare avei, queridos hermanos, jahecha mba'éichapa ñande jaapoja toda la decisión oñetomáva hína congregación-pe. Ñane renonderã jareko heta tembiapo oje'éma haguéicha, jareko hína ko trabajo tuicháva ojejapótava hína ko'ápe salón-pe, oñekambiapátava ko piso, ha pe unidad ha'éta hína pe fuerza ikatúva ñande ñaipytyvõ ndajajúiramo jepe jaĩ otra forma ikatu hag̃uáicha ñaipytyvõ ñane hermano-kuéra ojejapo hag̃ua congregación-pe, en este caso económicamente, mba'éichapa ojekuaa avei porque siempre congregación-pe los hermanos oĩ disponible cualquier circunstancia o cualquier necesidad oĩrõ ya los hermanos oĩ listo-ma, ndatekotevẽi a veces ni oñeanuncia ya los hermanos omoĩmbáma. Eso es muy lindo porque por ahí más a veces no ñandehechái, pero Jehová ohechapaite pe esfuerzo cada uno jajapóva hína. Otro cambio avei jahecháva hína, oúva hína ahora que jarekóta hína ko trabajo aja ko'ápe salón-pe, jarekóta domingokue reunión. Ha ko domingo la reunión jarekóta hína salón de Cabín 9-pe. Entonces upépe avei jahecháta hína mba'éichapa enterovéva Jehová nunca por Zoom como ndajajapomo'ãi todo, los martekue jajapóta los Zoom, pero domingokue jaháta Cabín 9-pe. Upéva pe horario hasta las 17 horas ta hína upépe. Entonces ko'ã mba'e che hermano-kuéra ohechuka mba'éichapa ñaĩ unido. Pe esfuerzo jarekóta un poco más ha o capaz ojerequerí un poco más ñandehegui porque un poquito mombyryvépa alguno, alguno pe hi'ag̃uive, pero sin embargo la unidad ojapóta que todo jaapoja hag̃ua ko'ã arreglo. Ajépa? Ko'ã mba'e ñanembovy'aiterei. Upévare jahechamína mba'épa he'i el apóstol Pablo avei a los corintios ha mba'éichapa Jehová ohecha prácticamente hína ko trabajo jajapóva hína ha mba'éichapa ha'e oguerohory. Primera a los Corintios capítulo 15, jahechami ikatúramo pe versículo 58. Mba'épa he'i Jehová ojapotaha hína de káda uno ñanderehe pe esfuérso jajapóvare hína chupe g̃uarã? Serápa Jehová hesaráita ko'ãgui térãpa mba'e ojapóta? Ñamoñe'ẽmína upépe la he'íva. Primero a los Corintios 15, 58 he'i, Upévare che ermanokuéra ahayhuetéva, pejepytaso mbaretékena ha ani peheja mba'eve penemomýi pende jeroviágui. Siémpre pene rembiapo heta va'erã ñande Ruvicha servísiope, Peikuaágui umi mba'e jajapóva chupe g̃uarã ndopytamo'ãiha tesaráipe, ndopytareimo'ãiha. Así que Jehová ogarantisa ñandéve, queridos hermanos, cada uno, taha'e michĩ tuicha la jajapóva, Jehová ohecha ha oguerohoryeterei. Upévare jasegíkena ñamba'apo unida jajapoháicha hína ko'ápe, ha péicha Jehová día ha día ñanevendesíta avei. Bueno, gracias mante avei Rito. Pe ko parte avei. Ko'ág̃a jaháta pe estudio bíblico congregación pegua. Jaháta ñande hermano Mario cargo-pe. Muy bien. Hoy estudiamos capítulo 47, ¿no? Reimémapa preparado rejebautizá hag̃ua. Y bueno, nos hace ver, ¿no?, que gracias a todo lo que hemos aprendido de Jehová mediante el estudio de la Biblia, podemos tomar algunas decisiones, ¿no?, que hicimos algunos cambios en nuestra vida para poner en práctica todo lo que vamos aprendiendo. Pero quizás puede pasar que algo nos esté frenando, ¿no? Entonces, upévare ko lección-pe jahecháta mba'e mba'épa ikatúva hína ndejoko, pero avei jahecháta mba'e mba'épa ikatu rejapo resupera hag̃ua umíva. Así que vamos a ver cómo podemos superar algunos problemas. Si bien todos estamos prácticamente en el auditorio todos bautizados, vamos a tomar como si no estuviéramos bautizados el estudio para ver cómo podemos contestar. Así que bueno, vamos a comenzar con la lectura del párrafo 1. Le vamos a pedir al hermano Waldo que nos haga la lectura. Rejebautisa hag̃ua tekotevẽ eikuaa porã pe añetegua. Péro upéva nde'iséi eikuaava'erãha káda detalle oĩva la Bíbliape ejebautisa mboyve. Mba'érepa ja'e upéva? Pórke entéro kristiáno osegi oaprende umi ojapómava heta áño ojebautisa hague jepe. Péro si reaprendeva'erã umi mba'e iñimportantevéva oĩva la Bíbliape. Umi ansiáno oĩva kongregasiónpe ikatu nepytyvõ reikuaa hag̃ua ovalémapa umi mba'e reaprendéva rejebautisa hag̃uáicha. Muy bien, para el primer párrafo la porandu he'i, Tekotevẽpa reikuaa opa mba'e oĩva la Bíbliape rejebautisa hag̃ua? A ver, Mauricio. Tener un conocimiento exacto de la verdad. Muy bien. Hermano Sosa, Virginio. Sí, iñimportanteterei en realidad jaikuaa porã ha ñaime convencido realmente ñaimépa ñaimépa añeteguápe. Ha entonces péicha rejapóramo katuetei reiméta decidido realmente ha ejebautizase hag̃ua, pero upearã avei iñimportanteterei eñemongeta umi anciano-kuérandi ikatu hag̃uáicha oipytyvõ chupekuéra og̃uahẽ hag̃ua pe bautismo-pe, oacepta oĩmapa ojebautiza hag̃uáicha térãpa nahániri. Aunque es importante seguir aprendiendo, porque realmente naentéroi ikatu, por ejemplo, eikuaapaite la Biblia-pe he'íva. Aunque peteĩ ojebautiza va'ekue ndoikuaapái la realmente la oĩva la Biblia-pe, sino que osegi va'erã oaprende, sí o sí. Upeichaite, muy bien. Ismael. Ha upévare osita ñande primer Timoteo 2.4, he'ihápe aja, upépe ohechauka porã ke Jehová oipota ojesalva opaichagua persona oikuaa porã upe añetegua ajépa. Upévare iñimportante he'i Colosenses 1, 9 al 10, ikatu hag̃uáicha mba'eichaitépa upe 10 he'i péicha ikatúta peiko oikoháicha umi oservíva Jehovápe ikatu hag̃uáicha ha'e pendeguerohory. Upeichaite. Muy bien, vamos a ver algo más importante también, muy importante en el párrafo 2. Ejebautisa mboyve tekotevẽ eñearrepenti ha ejevy nde rape vaígui. Upéva he'ise rembyasy nde py'aite guive umi mba'e vai rejapo va'ekue anteve, ha ejeguereha Jehovápe taneperdona umívare. He'ise avei emboyketaha umi mba'e Ñandejára he'íva oĩ vaiha, ha ejedesidimaha ejapo umi mba'e chupe ogustávante. Avei eho meme va'erã rreunionhápe ha oiko va'erã ndehegui puvlikadór no vautisádova. Bien, peteĩ lector para Hechos, capítulo 3, versículo 19. Celeste, te vamos a pedir por favor. De modo de que arrepiéntanse y den media vuelta para que sus pecados sean borrados, y así el propio Jehová haga venir tiempo de alivio. Upeichaite, muy bien. Así que la pregunta es, mba'e mba'épa rejapo va'erã rejebautiza mboyve? Hermana Ana. Ha justamente he'iháicha pe texto, ejevy, embyasy nde py'aite guive umi mba'e vai rejapo va'ekue. Ha avei jajerure va'erã Jehovápe tañaneperdona umi mba'e vaíre. Ha avei ñamboyke va'erã umi mba'e Ñandejára he'i oĩ vaiha, ikatu hag̃uáicha avei ha'e ome'ẽ ñandéve ijaprobación. Upeichaite. Avei también, hermano Carlos. Avei oĩ punto iñimportante ha ja asistí regularmente a las reuniones, jareko estudio personal, ñasẽ japredica. O sea que oĩ unas cuantas cosas ikatu jajapo jajeprepara ha jahávo aje cosas que cuando og̃uahẽ la momento jajededica públicamente Jehovápe ikatu hag̃uáicha umi otro oñeme'ẽ en cuenta ñande testigo-ha, ñande ñañepyrũma jaguata pe tapére, ajépa. Upeichaite. Muy bien, vamos a ver el párrafo 3, entonces, algo que nos puede llegar a pasar a todos o nos ha pasado. Oĩ okyhyjéva ofallárõ g̃uarã ha ndaikatumo'ãiramo g̃uarã okumpli la opromete va'ekue Jehovápe. Ha legálmente ningo rejavýtante voi, oiko haguéicha heta Ñandejára siervokuérare yma guare rehe. Péro nemandu'a va'erã Jehová ndojerureiha isiervokuérape iperfékto opa mba'épe. Nde reñeha'ãmbaitéma guive rejapo umi oipotáva ha'e ovy'aitereítama ndereheve. Jehová katuete nepytyvõta. La Biblia oasegura voi ñandéve mba'eve ni avave ndaikatumo'ãiha ñandepe'a Ñandejára mborayhúgui. Upeichaite, aguyje hermano Waldo, iporãiterei nde lectura. Un lector, primer lugar para Salmo 103. Gladys, por favor. 13 y 14. Peteĩ túa ningo oiporiahuvereko ifamiliakuérape, upéicha avei Jehová oiporiahuvereko umi orrespetávape chupe. Ha'e ningo oikuaa porã mba'éichapa ñandeapo va'ekue ha ndahesarái ñande yvynteha. Upeichaite. Porandu párrafo 3. Mba'érepa nderekyhyjéi va'erã rejebautisa hag̃ua? Hermano Rafael. Ha ndajakyhyjéi va'erã jajebautisa hag̃ua pórke ndovaléi ñapensa ndaikatumo'ãiha ñakumpli jakyhyje jafallárõ g̃uarã Jehová ndive, ajépa. Pórke ko téxtope he'i ñandéve ajépa ke ko párrafope, quiero decir, he'i ñandéve ke Ñandejára siervokuéra yma guare avei ofalla mimi va'ekue avei hikuái, ajépa. Entonces ñanemandu'a Jehová ñande rayhu ndojerureiha ñandehegui peteĩ ñande perfecto hag̃ua. Upeichaite, muy bien. Hermano Irrito. Upévare iporãitei pe Salmo ojelee akue hajéva pórke okompara peteĩ túare mba'eichaitépa ohayhu ifamíliape. Ha Jehová he'i que más que un padre es más que una madre, así que mba'eichaitépa ha'e ñandekuaa porã ha upévare ndajakyhyjéi va'erã jatoma hag̃ua ko'ã decisión, ha'ete háicha nañaĩva preparado, pero con el tiempo uno mbeguekatúpe oaprendéta katuete ohóvo. Ah, muy bien, upeichaite. Y si tenemos miedo, mire lo que nos asegura Jehová. Romanos capítulo 8, versículos 38 a 39. Belén, por favor. Che ningo aĩ segúro Ñandejára ñanderayhuha, ni ñamanóramo ni jaikovéramo, ni umi ánhel, ni umi goviérno ikatúva ojapo, ni umi mba'e ko'ág̃a oĩva ko'ápe, ni umi mba'e oútava, ni umi podér, ni umi mba'e oĩva yvate, ni umi mba'e oĩva ipypukuhápe, ni mba'eichagua kreasión ndaikatumo'ãi ñandepe'a Ñandejára mborayhúgui, ojehechaukáva ñande Ruvicha Cristo Jesús rupive. Empezaste, ¿viste? Bien, ¿qué nos asegura Jehová si tenemos miedo a fallarle? ¿Qué nos asegura acá una vez que nos dedicamos? Justina. Asegura ñande que Jehová nunca nañandepe'amo'ãha imborayhúgui ha que Jehová ñande ayudáta cualquier momento, en todo momento ñandéve porque ha'e ñanderayhueterei upéva ome'ẽ ñandéve peteĩ seguridad que ha'e opromete ñandéve péa ojapotaha. Empezaste, muy bien. Bien, vamos a ahora vamos a seguir profundizando un poco en el tema, ¿no? Como dice, ejepy'amongetamína, ¿no? Vamos a jahechamína mba'éichapa ikatu oikuaa porãve Jehovápe ha eacepta pe ayuda ha'e ome'ẽva. Ko'ã mba'e nepytyvõta esupera hag̃ua oimeraẽ mba'e ikatúva nde jeko pono rejebautiza. Así que bueno, muchas veces tenemos que conocer, hasta qué punto tenemos que conocer a Jehová antes de bautizarnos, como habíamos visto hoy al principio, ¿no? Qué conocimiento tenemos que tener. Bueno, tenemos que conocer a Jehová lo suficiente, ¿m?, como para amarlo y tener ganas de obedecerlo. Hay un video que no lo vamos a ver por el tiempo, pero sí podemos, si usted lo vio en su casa, hay una pregunta, ¿no? Dice, según el video, ohechaukaháicha pe video, mba'épa oipytyvõ ko estudiántepe ojeprepara hag̃ua ojebautiza mboyve? ¿Qué los ayudó a estos estudiantes a bautizarse? ¿Se acuerdan que a veces que le impedía hermano Humberto? Sí, justamente ojehecha diferente experiencia okomentáva hikuái mba'épa omomýi, pero principalmente che che aguerohorýkuri he'i el amor de los hermanos, ohecha oĩseha Jehová pueblo-pe porque oĩ mborayhu ha mba'éichapa la hermanokuéra otrata peteĩ kásope chupekuéra ha péa omoag̃ui ha umi apa'ũpe avei omenciona la aty reunión-kuéra umía oparticipápe. Bueno, pero pépe ndóma akomenta. Empezaste muy bien. A ver, ¿quién más quiere agregar algo sobre esto? Algunos que quizás le impedía, que quizás nos pasó a nosotros, a veces cuando nos queríamos bautizar, teníamos que mantener el hogar, que se acuerdan, ¿no? Que decía que tenía miedo por el, que no, por el trabajo, ¿no? Pero ¿qué es lo que más lo fortalecía? Como decía un poco Humberto, ¿qué es lo que los ayudaba? Un poco lo vimos con el viajero también en la reunión de los precursores. ¿Qué es lo que fortalece nuestra amistad con Jehová? Hermano Jesús. Claro, el amor motiva a todos, ¿no es cierto? Cuando hay unidad, cariño, bondad, y eso justamente todo viene del amor. Pero el amor no se puede tener si no lo cultivamos. Así que eso es muy importante que en la congregación también lo practiquemos, para que siempre esté, digamos, vivo, activo, como resultó con el viajero, pero también tenemos que continuar con esta manera tan linda que es un entusiasmo y mucha ayuda para todos. Upeichaite. Muy bien. Seguimos entonces, ahora vamos al punto número 4. Eikuaa porãkena. No, perdón. Tenemos que leer Romanos capítulo 12, versículo 2. Cecilia, por favor. Anive pejoguase umi hénte oĩva ko múndope, síno pekambia pepensa lája, péicha peẽ voi pekambiaitéta, ha ikatúta peikuaa porã Ñandejára voluntad, iporãva, ha'e oguerohorýva ha ndorekóiva defékto. Upeichaite, gracias. ¿No? La porandu son dos en una, podríamos decir. Ndépa reduda alguna enseñanza oĩvagui la Biblia-pe ha redudápa umi testigo de Jehová ha'eha pe religión verdadera? Quizás habremos tenido alguna duda. ¿Qué les parece? Hermano Irrito. Así al principio, cuando uno ñepyrũ ostudia allá por ahí tiene dudas, allá va como uno hetaiterei la religión, pero a la medida que uno aprende oho de la Biblia directamente, ya como dice acá en Romano 12, 2, ajépa, ya ndajadudavéima, porque jaikuaáma ko mundo mba'éichapa, mba'épa ñanembo'e la Biblia, entonces uno puede opracticalo, aprendéva. Upeichaite, muy bien. Lo que decía el hermano Rito es verdad, porque él tenía muchas dudas, nos contó una vez. Después pregúntele qué hacía, qué tenía que hacer para sacarse las dudas. Entonces ahora podemos, punto 5, si ahora mba'éichapa... Ah, no, perdón, queda una pregunta más. Oiméramo upéicha, mba'épa ikatu rejapo? ¿Tenemos alguna duda? ¿Qué deberíamos hacer? Y bueno, nadie tuvo dudas, excelente. Hermana Mari. Investigar, investigar la Biblia, ir a la fuente. Exactamente. Si tenemos alguna duda de lo que estamos aprendiendo, vamos a la Biblia. Hermano Carlos. Y también la oración, ajépa, porque eso también acerca a Jehová y nos da su Espíritu Santo, porque uno puede saber muchísimo, pero si no tiene el Espíritu Santo Jehová, nunca va a entender, porque son cosas espirituales. Upeichaite, punto clave ese, ¿no? Así que, bien, en el punto 5, mba'éichapa resuperakuaa umi mba'e ikatúva ndojekói, ndejeko pono rejebautiza. Y había un video, ¿no? De una hermanita, que vamos a ver, si usted lo vio en su casa, responder. Ohechaukaháicha pe video, mba'e ijetu'úvapa tekotevẽ va'ekue Narangerel osupera oservi hag̃ua Jehovápe. Hermana Mirta. Está obstáculo porque primeramente ella estaba en el servicio militar y le tuvo que decir a su padre que lo iba a dejar. Después tenía amigos y costumbres de reunirse y tomar y pasarla bien, pero eso también la entristecía. Y también estaba viviendo con su novio y su novio no se quiso casar. Así que todas esas cosas que ella tuvo que superar, el dejar de ser militar, enfrentarse a su familia, todo eso la puso más fuerte para servir a Jehová, porque llegó a sentir que realmente el amor que le tenía a Jehová superaba todos esos obstáculos. Upeichaite, muy bien. Llevaba una vida muy cómoda, ¿no? Hacía lo que quería, se compraba lo que quería, pero como nos comentaba Mirta, ¿no? Y quizás a ver si se acuerda qué fue lo que le llamó la atención cuando llamó a la amiga, que le empezó a enseñar y después asistió a las reuniones. ¿Qué es lo que escuchó que le llamó la atención a ella? Que ante sus dudas. ¿Se acuerdan? Decía en parte, Jehová escucha y contesta las oraciones, ¿no? Entonces eso le gustó mucho, ¿no? Las oraciones de sus siervos fieles. Entonces esa le dio la fuerza necesaria para poder seguir estudiando, para poder empezar a estudiar, ¿no es cierto? Bien, a ver. La segunda pregunta sería, Ha'e ningo ohayhueterei Jehovápe. Mba'éichapa upéva oipytyvõ chupe osupera hag̃ua umi problema? Ani. Ha'e ojerurékuri Jehovápe osolusiona hag̃ua la provléma, aunke ha'e ndojaposéi jepe, péro ohayhueterei Jehovápe ha upéicha rupi ikatu osupera la iprovléma. Ha upéicha rupi olehi chupe, olehi Jehovápe ha ojedeha la inóviogui. Claro, upeichaite, muy bien. ¿No? Se necesita mucho valor a veces para superar estos obstáculos, ¿no? Pero fíjense cómo nos ayuda, por ejemplo, Proverbios 29, 25, y después otro lector para la segunda carta a Timoteo, capítulo 1, versículo 7. El primero Fernando, y el segundo le vamos a pedir a Gladys, por favor. Gladys Sosa. Pe okyhyjéva hapichágui ho'áta peteĩ trámpape, péro pe ojeroviáva Jehováre oikóta segúro, pórke ha'e oprotehéta chupe. Pórke pe espíritu sánto Ñandejára ome'ẽva ñandéve nañanembopy'ajúi, upéva rangue ome'ẽ ñandéve podér, mborayhu ha akãguapy. Upeichaite, porandu, Mba'épa ñanembopy'aguasúta jasupera hag̃ua oimeraẽ mba'e ikatúva ñandejoko? Hermano Ismael. Ha ko'ã dos texto ohechauka porã ñande mba'eichaitépa Jehová ñanepytyvõta ja primeroite upe Proverbio 29, 25 ohechauka oñepyrũ oĩ pe okyhyjéva hapichágui ho'áta ha pe acierto ajépa. Sapy'ánte jakyhyjérõ ñande rapichágui jaduda japyta jadudáma ahí Jehová organización ajépa. Upévare siempre japytaso mbarete va'erã ha avei jahechauka umi estudiante mba'eichaitépa Jehová oayudáta chupekuéra. Muy bien, upeichaite. Fernando. Claro, pe caso de la hermana Narangerel, que citábamos recién en el video, ella le ora a Jehová antes de tomar una decisión acertada y adecuada, ¿no? Y luego sintió la mano de Jehová en la protección con la decisión que tomó. Upeichaite. Muy bien, excelente. Ani. Y sin duda que en la carta a Timoteo también ohechauka ñandéve pépe que nañandepy'ajúiva'erã jajaposéramo la Jehová he'íva. Ha upéva mba'érepa ikatu ja'e upéva he'i, porque Jehová voi ome'ẽ ñandéve pe poder ñanembarete hag̃ua ha ja ñaafronta hag̃ua cualquier problema oñepresentáva ñandéve. Upeichaite, muy bien. El punto número 6. Ejeroviákena Jehová nepytyvõtaha, ¿no? También había un video, que este lo podríamos ver, Juan, este sí lo podemos ver, no es muy largo. Jehová nepytyvõta es el video. Vamos a ver el caso de un hermano, que, futuro hermano, qué le pasaba, cuáles eran sus sentimientos y qué aprendemos del video. Araka'e jabautisáta? Ojapóma algúnos áño roñepyrũ hague roestudia la Biblia umi Testígondi. Raquel raẽ oñepyrũ oestudia. Péro upe riremínte roestudiáma enterovéva. Por primera ves roaprende mba'épa añetehápe ombo'e la Biblia. Ha ohasávo la tiémpo, enterovéva rosẽ meme ropredika. Vuéno, haimete enterovéva. Aikuaa aaprendeha la verda, péro akyhyje nakumplipáirõ g̃uarã la Jehová ojeruréva. Nahenduséi. Ajavýrõ, mba'éiko oje'éta cherehe? Ha mba'éiko opensáta Jehová? In the car. Okay. Chera'arõmína sapy'aite. Ndaipóri problema. Iporã? Dale. Peteĩ ansiáno ohechakuaa nañeñanduporãiha. Upéi ha'e tuicha chepytyvõ. Oporandu chéve mba'érepa aaprendeseve ra'e Jehovágui. Ha'e chupe Jehová ha'eha peteĩ Túva ñanderayhuetereíva, ndaha'éi peteĩ Dios ipy'ahatãva ha iñexihénteva. Ha'e he'i siertoha upéa, upéi he'ive, Ñañeme'ẽmbaitéramo Jehová servísiope, ha'e ñanepytyvõta. He'i avei Jehová oikuaaha moõ peẽpa ikatu jajapo ha noha'arõiha ñandehegui perfeksión. Ha'e siémpre ñanepytyvõta oipotágui ñasẽ porã. Upéi olee chéve Isaías 41:10, Ani rekyhyje, pórke che aime nendive. Ani rejepy'apy, che hína nde Jára. Che romombaretéta ha roipytyvõta. Tekojojápe che po deréchape añakãramáta nderehe. Aservi hag̃ua Jehovápe natekotevẽi cheperfékto. Akonfiáramo hese ha ahayhúramo chupe, ha'e katuete chepytyvõta. Muy bien, ohechaukaháicha pe video, mba'érepa pe estudiante okyhyje kuri ojebautisa hag̃ua? ¿Cuál era el miedo que tenía? Hermana Ana. Ha'e he'i ke okyhyje nokumplipáirõ g̃uarã umi mba'e Jehová ojeruréva ha ojavýrõ mba'épa ojapóta. Upeichaite, muy bien. Segunda porandu, eh, no, ese también. Así que, ¿qué fue también lo que lo ayudó más también a confiar en Jehová? Hermana Justina. La ñakonfia hag̃ua la Jehováre ko jalee la Biblia porque la Biblia-pe oĩ voi he'i que ha'e oĩtaha ñande ykére cualquier momento ha ñakonfiave hag̃ua avei ñañe'ẽva'erã anciano-ndi ikatu hag̃uáicha ñanepytyvõ ha ome'ẽ hag̃ua ñandéve peteĩ texto ikatúva ñandeayuda avei ikatu hag̃uáicha ñande ñasẽ adelante ha jajebautiza hag̃ua. Upeichaite. Bien, vamos a recordar lo que dice Isaías, capítulo 41, versículo 10 a 13. Juan, por favor. Ani rekyhyje, pórke che aĩ nde ykére. Che ningo nde Jára, upévare ani rejepy'apy. Che romombaretéta ha roipytyvõta. Che po deréchape añakaramáta nderehe ha rogueraháta tape porãre. Che ningo Jehová, nde Jára, ha añakarama hatãta nderehe, nde po deréchagui rojagarráta. Che ningo ha'e ndéve, ani rekyhyje, che roipytyvõta. Bien, gracias Juan. Porandu, mba'érepa reimekuaa seguro ikatuha rekumpli pe promesa rejapóva reñeme'ẽvo Jehovápe? Belén, por favor. Bueno, porque Jehová ome'ẽta la garantía oĩtaha ñande ykére ñanepytyvõ hag̃ua. Upeichaite, muy bien. Waldo, perdón, Waldo. No, ko'ã mokõi texto jahecháva ajépa peteĩ jey he'i ani rekyhyje ha che roipytyvõta. Entonces ko'ã ko'ã mba'e Jehová ñe'ẽ he'íva ñaimekuaa seguro de que katuete ñanepytyvõtaha jahasárõ peteĩ situación ijetu'úva. Exactamente. Hermano Jesús. Importante tener siempre leer la Biblia. La leemos nosotros y se la leemos al amo de casa. Porque es la Biblia la que la persona va a confiar, no en nuestra palabra. Nosotros le podemos decir muchas cosas, pero quizás la persona dice, ¿y este, qué será? Pero cuando lo lee de la Biblia, que Jehová lo dice y que realmente resulta verdad, va a ser muy diferente como fue con este señor. Excelente. Bien, vamos a ver el último punto. Agradecékena Jehovápe nderehayhueterei haguére, ¿no? Y vamos a un lector para el Salmo 45. Rafael, por favor. Ñandejára, avave ndaikatúi oñekompara nderehe, iporãitereíma umi ne rembiapokue ha umi mba'e reipotáva oréve g̃uarã. Jehová, hetaite mba'e ningo rejapo, ni añeha'ãvéramo ndaikatumo'ãi amombe'upa, pórke hetaiterei umíva. Upeichaite. Porandu, Mba'éichapa Jehová nevendesi ko'ág̃a peve? Máva mávapa umíva apytégui nde remomba'eve? Tantas cosas nos ha dado Jehová, tantos regalos, ¿qué, qué es lo que más podemos destacar? ¿Qué es lo que más apreciamos? Por ejemplo, a ver, Ani. Bueno, hetaiterei mba'e he'iháicha ko salmo ñamomba'eguasu ha'e ojapo va'ekue. Péro ñande jaagradeseva'erã chupe ñamba'apórõ jajapóva ja'éva ha jaiko lájare ñande vida. Péa la tuichave mba'e ha'e ojapóva ñandéve g̃uarã. Peichaite, muy bien. Recordamos, Fabián. Claro, añetehápe heta mba'e ikatúva jaagradese Jehovápe ha ñanemomýiva jaservise hag̃ua chupe, jaime hag̃ua seguro ñatoma upe pe paso. Ha umi apytépe, por ejemplo, ikatu ha'e el hecho de que Jehová ojefija ñanderehe ñaiméva ko múndope perdido ha ñandegueru peteĩ lugar iporãvape, gente apytépe ñanderayhúva, peteĩ familia ome'ẽ ñandéve ojepreocupáva ñanderehe ñañeñanduhápe contenido ha ñanepytyvõ ñande rekove iporã hag̃ua ha jaiko hag̃ua vy'ápe más allá de los problemas ikatúva ñaafronta ha peteĩ futuro neporãva ome'ẽva ñandéve. Entonces opa ko'ã mba'e ome'ẽ ñandépe gratitud ha ñanemomýi jaagradece hag̃ua Jehovápe ñatomávo pe decisión jaservi chupe. Excelente, muy bien. Mire, alguien que valoraba muchísimo y amaba muchísimo la palabra de Jehová era Jeremías, ¿no? Y llegó a decir, Ne ñe'ẽ chembovy'a ha chembopy'arory, porque che agueraha nde réra Jehová. Así que mire, vamos a contestar tres preguntas, cuatro preguntas finales. Mba'érepa ha'e peteĩ privilegio tuichaitereíva oiko ndehegui peteĩ testigo de Jehová? Hermano Ubaldo. Bueno, primeramente porque jagueraha Jehová réra jaikuaa de que ha'eha pe ijyvatevéva ko universo-pe. Muy bien, upeichaite. Segunda pregunta, Ndépa rejebautise oiko hag̃ua ndehegui peteĩ testigo de Jehová? ¿Qué decisión tomó usted antes? Hermano Jesús. Al entender la importancia que esto tiene y la amistad con Jehová, que es algo que justamente se alcanza con el bautismo, le da una responsabilidad muy seria, que si uno lo toma con ese propósito de respetar a Jehová y de aumentar en conocimiento, le va a ser una protección para todas las cosas malas que lo rodean a uno. Upeichaite, muy bien. La pregunta 3, Oĩpa algo ndejokóva ani hag̃ua rejapo upéva? ¿Había algo que se lo impida anteriormente para que pudiera dedicar su vida a Jehová? Hermano Irrito. Sí, che chemandu'a oiko haguéicha pe hermano video pegua, akyhyje va'ekue aĩ ajebautiza hag̃ua porque ha'ete háicha ko ndajapomo'ãi o nasemo'ãi nunca apredica. Pero sin embargo, bueno, con el tiempo uno ojebautiza ha bueno, upe rire Jehová ojapo el resto, no? Sí, pues este, hermano Jorge. Y a veces puede ser de que no haya algo que lo impida, pero es uno el que siente que no puede o que no va a poder, entonces se pone trabas uno mismo, ¿no? Y entonces allí es donde tal vez alguien nos puede ayudar a acomodar la cabeza para ver que a lo mejor no creemos, pero sí estamos en condiciones. Claro, sí. Bueno, ¿no? Este, agradecemos a todos por sus comentarios. Muy lindo el estudio, ¿no? Recordar, este, o si estamos estudiando con alguna persona, qué es lo que nos, si estamos, si ya está preparada para bautizarse, hablar de cuánto conocimiento tiene que tener, o qué pasos debe dar antes de bautizarse, ¿no? Corregir sus errores del pasado. Y a veces cuando tenemos el miedo, ¿eh? ¿Por qué no deberíamos dejar que el miedo nos impidiera para bautizarnos? Seguramente muchos recordamos algo de nuestra experiencia personal. Así que es lindo para meditar y cómo podemos transmitir a los estudiantes de la Biblia cómo superar estos miedos, estos obstáculos. Muchas gracias, mante avei Mario, péicha emyakã haguére avei péa ko parte. Ha jareko peteĩ reunión iporãitereíva ko este ajépa. En resumida cuenta, ohechuka porã ñandéve Jehová ñane mitãramo térã jakakuaapáramo, ha'e siempre oĩha ñanendive, nañanderejamo'ãi ni mba'evéicharõ, ha ha'e itúa, ha ome'ẽmbaite ñande opa mba'e jaikotevẽva ikatu hag̃uáicha ñande jaservi chupe vy'apópe, ajépa? Ha'e itúa ñanderayhuetereíva. Así que ko reunión ideprovécho ñandéve enterovéape g̃uarã ñande kyre'ỹ hag̃ua jaservi hag̃ua chupe kyre'ỹme. Muy bien, péicha ñamohu'ã che hermanokuéra reunión ko este diagua hína. Peteĩ aclaración imínte, upe ñañe'ẽva ko pe ñane necesidades-pe kuri ajépa pe reunión jarekótava hína upe ñande salón Kavi 9 peguápe, ndaha'emo'ãi hína péa ko próximo domingo, sino que upe domingo 18 de junio ñañepyrũta hína jaguereko pe reunión. Ha la semana oúva katu jarekóta gueteri hína reunión gueteri ápe avei ko salón-pe ndajarekomo'ãi gueteri Zoom lado. Así que upéva. Bueno, Humberto oleéta ñandéve avei peteĩ mba'e avei. Bueno, upéi katu jadirihíta Jehovápe ñembo'e rupi. No, purahéi raẽ, upéi la ñembo'e. Ñande jopyvai la tiempo allá, Gustavo. Bueno, pe amog̃uahẽ ñande, ñande hermano Nahuel Ciarrata, Congregación Parque. Queridos hermanos, como ya saben, el lunes 12 de junio se comenzará con la remodelación de nuestro Salón del Reino. Necesitamos la colaboración de todos para poder realizar los trabajos programados en el tiempo establecido. Más o menos 45 días ojecalcula chupe ñatermináta, o sea, un mes y medio. Ha upévare he'i ápe, los días de trabajo serán de lunes a viernes de 8 a 17 y los sábados de 8 a 13. Los alimentos les serán provistos para cuando asistan a trabajar. Por favor, pedimos que aquellos que deseen y vayan a apoyar esta gran labor, comuníquese con los hermanos que abajo mencionamos a sus respectivos teléfonos. Que Jehová bendiga todo nuestro servicio y su disposición que tiene para desarrollar el trabajo. En la semana, postdata, en la semana correspondiente del 12 al 18 de junio, la primera semana, se necesitarán al menos 20 voluntarios por día, entre ellos 2 oficiales de albañil para las labores de esa semana. En la siguiente semana, de 19 a 25 de junio, se necesitarán de 3 a 5 ayudantes para los trabajos correspondientes a esos días, preferentemente varones. La última semana del 26 de junio al 2 de julio se verá, se verá de, se va a necesitar más o menos voluntarios. Todo depende de lo que se haya trabajado en las primeras 2 semanas. Se le notificará con anticipación. Ha upéi oĩta la número que vamos a poner en congregación. Ñande ápe, creo que jareko algunos albañiles oficiales, lleva, ¿eh? Y vamos a poder ayudar 2 semanas. Por eso el arreglo, péa, areguiéma ñañe'ẽ, de la reunión después de la semana del 12, el primer martes, oñepyrũva hína, oanuncia haguéicha Gustavo, jarekótama la reunión por Zoom los días martes. ¿Eh? Pero domingo, Cabimpe, pono la yaĩti casi un mes y medio, ¿eh? Jaipuru, Salón Cabín 9, ome'ẽ ñande con gusto los hermanos, 17 horas, 5 de la tarde, o sea que vamos a reunirnos presencial una vez por semana. Ha péa ñañemombarete hag̃ua, si bien es cómodo el Zoom, la calor de amistad ndaipóri allá. O sea que ome'ẽ ñande tiempo jajeprograma porãvo, porque 5 de la tarde, mba'ére 5 de la tarde, peteĩ ventaja ahí, porque 6:30 japytũma oho. ¿Eh? O sea que para las 7 y eso, genial la ñaĩ hag̃ua. Ajépa, ¿eh? Excelente. Ko'ág̃a upéicharõ, anunciáta la cántico otocaba upéi ñande hermano Emilio, ojepreparáta hína ojapo hag̃ua ñande la oración de conclusión. Ñañembo'ýta upéicharõ ha jaabri ñande purahéi ryru. Purahéi número jahekáta hína. 86. Ha enterovea hatã upéicharõ japurahéita. Thank you. Toñembo'e Jehovápe g̃uarã. Ore Ru Jehová, nde ha'e ore Jára, nde ha'e ore Apohare ha ore rayhúva, rehechauka oréve mba'eichaitépa ejepy'apy orerehe ko ára pahápe. Ko'ãichagua reunión rorekóva iporãitereíva hína, Jehová, ikatu hag̃uáicha ore ore korasõ mbytete guive rome'ẽ ndéve nde emereséva chemomba'eguasu. Upévare Jehová, agradece nde ko día-pe roime haguére hermanokuéra, ko'ã información iporãitéva oúva ndehegui, Jehová, oiporúva tembiguái jeroviaha. Upévente avei ikatu hag̃uáicha hi'oraitépe ome'ẽ oréve ko'ãichagua hi'upy. Upévare roagradecerei ndéve Jehová reñangareko porã haguére rehe. Ñangareko porãmíntena avei congregación ore roservíva ndéve guaraníme. Ikatu hag̃uáicha avei roime py'aguapýpe oñondivepa hermanokuéra, peteĩ ñe'ẽ, ikatu hag̃uáicha roservi ndéve Jehová oñembotuichátava nde réra porãite. Cuidado hermanokuéra oĩva ko yvy tuichakuére, ha'ekuéra avei ojejopy hína ko mundo Satanás orekóva ipoguýpe, enohẽkena chupekuéra upéi avei. Otra cosa más importante avei ko oĩtava hína pe arreglo nde rógape Jehová, eme'ẽkena oréve buena disposición ikatu hag̃uáicha rome'ẽmbaite la ikatúva ore rekove nde servicio-pe g̃uarã Jehová. Péicha rohechauka rohayhuetereiha ha oapreciaitereiha ko'ã mba'e porãita eme'ẽvare. Cuidamíkena ore hermanokuéra ha cada uno-pe ojevy jey hag̃ua hóga en paz ha péicha Jehová romog̃uahẽ ñembo'e agradecévo ndéve Cristo Jesús rupive heraitépe ro'e nde. Amén.